Ushika hehe? Ngiye Izege hariya ruguru ku mabarabara mashasha y'Izege. Ku mabarabara canke hariya ku mashuri? Canke ngira wewe ngira ntahozi nga mu mabarabara mashasha si hariya. Umanutse uca uduga ku nzu ya komiseri ku mabarabara mashasha. Gutya ica ndakwereka tuhageze. Ngira tugende nta Musaba menshi none. Ndagusaba mugabo. Ndagusaba nta ngorane, uraza kuraba ko umbwira. Ndakubwira ibi. Nangahe mbega ndakubwira ibiki kuri kurambira ngo ndakubwira ngo turavugana tuve ngaha tuvuganye tuze kugorana dushitse. Je nta ngorane, urandiha amahera. Ndakuriha amahera angahe? Ni 1000. Kari menshi, reka nguhe 700. 1000 ni menshi. Oh no! Urabona igitoro c'ubucarazimvye mabuja. Bose bahora banzana ku 700 ku mezi uko canke ntumenyereye ivy'umumotari wewe. Jewe Ismail Mavaki. Ego kwe uri kurandaba umbona gute? Oya nguha 700. Bose bantwara ku 700. Reka kunkwega jewe ndi umugore w'umuntu. Abamotari mufise ingeso mbi. Naho wowe uri umugore w'umuntu ufise umugabo urashobora kungira uwa kabiri nta ngorane. Oya ntigikunda ahubwo mbwira yo ntwarira hama twumvikane ivyo birekere ngaho. Mabuja ariko mabuja nawe. Oya reka kunkorako. Kigomba kunaga hasi. Wabibonye mwe nakubwira by'abamotari k'abamotari mumeze uko mwebwe. Sa? K'abamotari ndekura n'unkoreko kwanza. Mabuja sindavyumva mabuja. Waruvuze ngo ubahane. Urantwara kurangahe? Sa? Urantwara kurangahe? Sindavyumva. Rero bya bindi. Abamotari ko mumeze. Basi tugende mabuja, tugende basi. Sawa. Tugende. Ku 700? Nta kibazo tugende nta ngorane. Nashaka ntuve ku moto yanje ariko ndagushikanye mukama. Nukuri mabuja basi dufume dusubira inyuma basi jenze kukugurira akantu hariya ku ngoma bare. Nashitse sha kandi burya nanjye nari nagukunze nuko naho mfise umugabo. Urazi nanje. Ahubwo reka ndakuriye. Urazi nanje. Wanjoheye kweli. Reka nguha amahera. Ndakunda. Ndakunda abakobwa bafise ibisusu nk'ibi. Nandi urabona ko ari kinini. None. Kirakuruta mani. Aya, oya reka mve ku moto nanje ndabe kwe. Kira. Tukumeze neza nagukunze naho tondeha je nta ngorane naho tondeha nta ngorane ego nukuri naho nakuri naho tondiha ndavuze naho tondiha nta ngorane urazi rero ndakunda ego abantu bafise ibisubi n'ibi nyene naje ndagifise n'ikinini Imana yarakimpaye ba ndacumve no Imana yarakimpaye ndacumve oya ahubwo reka ndakuriye ngende oya reka numvirize oya reka numvirize mabuja ndakunda abantu bafise ibisusu nk'ibi ego nukuri urabona ko Imana yakimpaye kwera igisusu aha kirara mama twumve oya kirakubita umuziki arazi ibyo nakubwiye rero ego nukuri ntundihe sindakuri ntundihe reka kunyohera yego nukuri ntundihe sindakuri yego mukama w'ikigongo hama ntakuri icyo kintu uco ugira iki yego ndagusome Fise umugabo uzompa basi igipfasoni. Oh no. Icyo kintu ko ntakizi subiramwe. Igipfasoni. Igipfasoni. Yo. Umugabo wanje ava mu naco. Tuzobigira. Buke buke. Ntazobimenya. Sawa none ntaguhaye amahera. Nigire. Kuri niwigire mugabo. Ngende ntaguhaye amahera. Ntuma. Gusa ayo mahera ndayaguhebeye muga. Nsome umikibitsi. Ndagusome. Ndaguha ikibitsi. Mukama w'ikigongo. Ndaguha ikibitsi. Ikibitsi. Gusa. Ayo mahera ucu yitwarira. Cyane yatwara. Ego. Sosa. Ikibitsi. Ikibizu. Ariko mana. Urya si wa mugore wanje gayemu. Basi urya muhungu bari kumwe ninde? Ehe yemwe wa mugore wanje nahora mvuga. Bwabundi sinari bwamwibonere neza. Oya reka ndamwegere ndamubaze. None ku vy'ukuri nyene umugore wanje ameze nka kurya ariko agira ibintu nka bijya. Oya nukuri ivyo bintu navyo nokwemera. Namba urya muntu asumvye amafaranga reka mbaze neza urya muhungu bari kumwe ikintu bariko barakorana sinovyemera. Oya data reka ndamubaze. Mupfaso. Uyu muri kumwe nibiki mwa zino saha? Uyu ni umumotari yanzanye. Umumotari mwariko murasomana zino saha? Ntitwasomanye ariko. Kandi ndabafashe mwariko murasomana mwebwe. Nukuri ntitwasomanye, twasomanye. Oya, jewe umaze kunkengereza kuno muhungu mbona w'umumotari, ibyo bintu navyo nemeye. Ntusubirira kunyinjirira mu rupangu. Ntitwasomanye. Guhera zino saha nyene ndagufatiye ngaho. Sinari nkasi nyuma y'urupangu ngaha. Ntusubira kunyinjirira mu nzu. Ntitwasomanye. Mugenda mujanye. Kubera iki mbe yariko aragusoma akwereka n'intuze ya ngaha n'amafaranga kugira ngo mujanye. Umviriza mutama ndakubwiye. Ntusubire kunkorakora. Ntumbeshe. Ushaka kuntwara umugore. Uri kurankorakora ngaha. Umviriza mutama ndakubwiye. Ntumbeshe. Nukuri jewe umugore yambwiye yuko ntumbeshe. Ari maraya. Guhera zino saha urupangu rwanje rusubira kugwinjira. Wa mumotari namba washimye umugore wiwanje nakoye amahera menshi umugore mwiza nkuku genda mujanye nawe nkeneye genda mujanye nasubira kurunyinjiriramwo ngaha ntibikunda. Naho wosaba imbabazi zirenze zingana gute ungayishite ku mugabo angana nkuku areha nkuku sindakwemera kunyinjira mu rupangu. Ndavyase genda mujanye. Mbega washimye iyo moto yiwe ntibikunda kunyinjira mu rupangu nkuru rero. Uza gusoma umugabo nk'uyu areha nkuku kubera iki? Sinagukoye. Niwemera ko nagukoye. Yambeshe ntitwasomanye. Niwemera ko nagukoye. Ukabuzi neza ko nagukoye. Ukaza urasoma umuhungu nk'uyu fise urupangu nkuru sindakwemerera. Genda mujanye ndakwirukanye. Nawe niwamenye yagushira azosubiza inkwano zanje. Ntuzubire kunkorakora. Ndase. Untwaye umugore. Oya umviriza. Jewe umugore. Untwaye umugore sindavyemera. Yambwiye ko ari maraya twavuganye 10,000. Jewe umugore. Ndakura. Umfate. Untwaye umugore wongera urafata umenda he. Sindakwemerera rero. Umviriza. Nagakingirizo na. Sindumutaba. Jana nuwo mugore. Nukuri nukuri. Ubu ndabibonye rero ndabibonye genda mujanye ndahakanye nusubira gukandagira ngaha nusubira gukandagira ngaha ushima ndakugaranye umviriza ushima ndakugaranye genda mujanye rero genda mwese hariya genda urabona nimba ari misiyo wagiriye kunyakanisha n'umugabo wawe urabona ko unyahukanishije tujana turagerekerana no ku mugore wawe. None mama inzu wewe wambwiye ko uri maraya uranjana ngenza kugura ibi bintu jewe we motari yakubwiye ko ari umumaraya nari namwubakiye urupangu nk'uru nibaze ko ari wowe utaha atagira ibintu nk'ibyo. Genda mujanye rero babunda abamotari mumeze genda mujanye mwikorere genda mujanye wurize moto ndamuhevye abiwawe nimuzoza gushikira ndababwira ukuntu bimeze. Sunny side.